Lulun hi ai chu vang nei le le jin tin. Action. Happy chilang veo. Chilang veo, sisi. Cha om kai ve, cha om na bel. Hello. Jingen hin del ho. Ang hum ho kha ho. Aboi ama le hilanga hi. Nang ho le hi. Atu ti lo vai le. Jingen le pha hi. Ati kha ahi tai. Chu na het diu in. Katiman, tuna ti hi chun, ato kha. An mun ho, numei ho an nam. Mission ho hi ong na chinu, an ne phat. Hello. Min ka he kiu kiu a ti chila ni he mi ba. So le. Ai ti ti he. Kunin ko a ma. Cheers. Wala to style jat jat wala ni. Hello, hello, ang taro. Ka kipah e. Ka kipah behseh. Hallelujah. Pathen ka thangvah e. Golam Thanggoulen Haokip le nungah Chingngeithem Khongsai, Khodantheng a kichenna kin gon. Kin thempu Reverend Janminlun Kipgen, Pastor KBC number 12. Amun Tuinou Baptist Church, nikho 13 March 22, 2022, aphat 11 AM. Holthenso kin thempu, Holthenso phat bihna nei masat diu hin, vaihom ding, phat patna la, nungah Lamneimoi Haokip, phat patna tao, Pu Holet Mate, Gambih Men Chairman. Dinna thusei, Pu Ginkhomang Haokip. Vahchoila, Gollhang Henkhoson Haokip. Maicham luidoh phat. Nulun Chinkholhing, insung minu. Chuteng le seiphatna lekha, monu mopa ania simlona, houbung secretary in nei intin, an simchai teng le, kin thempu khut a pehlutna nei le, kin thempu phat hung hi pei ding ahi. Kin thempu phat hung chai teng le, vahchoi la, gollhang Paominlun Haokip, intin, chuteng houlim phat, kan nei pute ho, kitin, pute Kholima hin, chule S Bongjang a kon hung hi ding ahi. Anina hin Pu Chungjapao Haokip insung mi, tu le tua, Tuinou insung mite lah a kapate ho, ahenpen, ti ding ahi. Thumna hin houbung, lina hi Gambi ho, chuteng le vahchoi la, nungah Lhingkimthem Haokip. Bana kipa thuseina, Pa Solim Haokip bepa. Vahchoi la, nungah Lamneihoi Haokip. Chuteng le, thangvahna tao, Pastor Boipu BC. Ngailut Hinkho Sokhom phat 2:30 PM. Sisi tuni, i kilamkaina diu, kimanchahna diu hin. Tuin, Pu Thinso phat in lut taute. Insung mite ho, natouna u tampi ong nalai jin. Ipi hile, tuni sei bang uvin. Pu Thinso, Reverend Jaminlun Kipgen, Pastor. Van le leiset sema hing jing vana um ka Pau, nachate ho nei lungset uvin. Tuni nikho phat hoitah neipeh u toh kilhonin, nachate jong he Pa, hitobang hi kin theng ho gonna ho hi chalha thei ta dinga nangma in mun pha neipeh jal uvin kakipah uvin namin kathangvah u ahi. Hiche lai mun hi nidang lai in thil dang dang in ana kimang henlang kichep bolset in ana kimang jongle, nachaten tuni nikho in kin theng gonna dingin kahin kigon uvin. Lungset tah in he Pa, hiche lai mun hi nangman pha a neisuh theng peh kit uva. Chuteng jong nang kikhom nachate ho jong kalungthim u, katahsa u, apha a neisuh theng peh kit diuvin naphattheina kahin thum in ahi. Chuteng jong le he Pa, nangma in lungset tah in agilou pa, natohna thei ijakai ho a jouse a kona jong neihoidoh uva, neiumpi jing diuvin napanpina thumin, Achungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Hitichun keima Reverend Jaminlun Kipgen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, tunia hiche mun hi kin theng bolna dingin thensona kahin neitai tia kaphondoh ahi, kakipah e. Kipa umin, Pu Thinsokim, Reverend pa konin, in nei tauvin, tuin, monu hung lut ding ahin. Chuna dinga chun, monun an phah dungjuiyin, jana le i kipana u lhasana in, na ding jijiu tin van van sa in sunga pehdohna nei jou teng le touna phat ding chun nei kit diu ahi. Tuin ama hung lutna dingin phat diu ahi. Ibonchauvin tou taute. Tuin nungah Momoi Lamneimoi in vahchoi la sah diuvin tin, chuteng le Pu Holen Mate, Gambi Men Department Chairman in phat diu lhan neipeh diu ahi. Pathen in mounu le mopa phattheiboh jing hen kipah e. Loupi pen hingjing Pathen, keiho jouse a dingin eiti in nahing jingin. Tuni nikho hi Pathen, hiche lai muna program hung kibol ding ho hi lunga kana gel uva, kama kana phondoh, lekha kang chunga kana jihna chung uva, nangman nalungsetna kidang tah neichan uva, hitobang tohgon thamgom lunggel ngaito te ho, tunia hiche lai mun tah a tongdoh thei ding le boldoh thei dinga damna hinkho neipeh jal uvin kakipah uvin namin loupi kahin thangvah u ahi. Pathen, tuni nikho kahin bol diu chungchang a hin Pathen, adeh deh a kin thempupa, nalhachapa nangman hin dinpi kit inlang, atibah kai jouse akam a lei, nang loupina hung kimanchah doh a, lasa ding, thusei ding ijakai a nangma hung kichoi ana, dohkhang a tou kei le ka inkote ho jouse jong, phat kapat uva pat kachai chan gei uva, Lhagao Theng umpina le toupina chu nei umpi uva, nei toupi uva, boilou hela, sung le pua eisunoh phah thei, Diabol lungthim gilou, Pathen, nangman natong theilou le chat theilou a hin koi dingin jong Jesu minin thu kapeh kit uvin ahi. Loupi pen, kabol, katoh, katham, kasei, kasah ho jouse, mihem a ding hilouvin, Pathen loupina ding jenga kahin sei uva, kahin sah uva, kahin bol theina diuvin, kabonchauvin nakhut theng loupi a hung kilhang den, hatchungnung ka Pakaiyu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Pathen vahchoila ngailhauvin, vana phateo lhandohna, Pu Holet a konin nachan le kilolin. Kipa umin tuin demna thusei, Pu Ginkhomang Haokip, ama phat ahi ding ahin, aban teng le hin, Gollhang Henkhochon, hung nam ma hi, Gollhang Henkhochon, vahchoila kana ngai kit ding ahi. Tuin, demna thusei pa phat napeh uve. Kipa ume. Amasapen in, tuni phat pha le, aphai tah phat tijan tah imusah u Pathen thangvah hiute. Kan seisa uva le, short speech hung hi ding ahin. Ahung sot a le eiho pao dihtah, asot pa chu hung hin tin. Sot ahung chom kha le, mi pao in man pao chu hung hi ding. Kipa um kasa in. Lemna thu a hin, ibonchauvin, ahilouleh kabonchauvin, tuni hin Pathen phasah in ikimuto thei un. Chule insung mite hon kabol thei pen u chu, lem ding. Ahung kalsong jouse hi, ikhut cheh a hi, handshake kabol ding ti chu kajou jou pouvin. Hiche thakhel chun, insung mi ho jouse thakhel in, kalemna vetsahna kakhut jeh jong kahin dong e. Chuin tin, keima phat chu, short speech tahtah chu hi ding te, phat chu chan tante. Lemna thusei, Pu Ginmang a konin nangailhauvin, tuin nasei bang uvin, vahchoila, Gollhang Henkhochon Haokip, ama phat napeh utin. Kipa umin tuni hitobang nikho phat hoi phat loupi eimusah u Pathen loupina chang hen lang. Tuni hiche kin gona kaloipa, Thanggoulen hitobang, Pathen houdan thenga kichenna anei thei ho hi kipapi mama jingin, ahin min phat nia kona chu, hiche a la deilhang khat hin kakigon jeh chu phat lang kahin khol masat na hi in ana hethem utin, kigopna chu um nai hijongle tuhin, Eden hona Pathen in agopsa tila hin sai katin. Hiche kahin sah sung hin lungset tah in kaloi teni jong, khatvei hung dindoh pi lhon in tin, nangni kipa nikho jal jong ahin, chule tua la kahin sah ding hi, kahin sah chai sungin, witness teni ahin ibonchauvin, vetlom thei tah in hung dinpi leu chun kipa mai te. Ami jatam lah a, ka dei lungkhan pen le ka ngailut pen. Pu le pa chonna jui, ka in neipi din ka hin lhai e. Nopmi dan a lungset jing ding. O jadang lah a ka lungdei pen. Sun Pathen jangom ihi lhon tai. Eden hon a Pathen in atipsa. Mihem sun le phat nei din ana kou. Hibang chun tunin nangni jong mite a kha Pathen jangom nachang lhon tai. Pathen jangom sa chu mihem in sukhen hihen, nakitepna lhon hin moso ding. Hamjang phat lhon in lang, Christian insung simdoh ding. Hichu Mangpa hin lhonpi jing lou. Leikhua min singna khen kahse, Pathen hingin taona toh thu bang lou ding. Mite kingaina thei bonchai gasoh ding. Vangphat kona hijing lhon tan. Pathen jangom sa chu mihem in sukhen hihen, nakitepna lhon hin moso ding. Hamjang phat lhon in lang, Christian insung simdoh ding. Hichu Mangpa hin lhonpi jing lou. Nalai kum kum. Kati pai. Commendation. Simdohna kan nei ding ahi, kan sim teitei ding ahi, amasan. Mounua kan sim ding ahi. S. Bojang Christian Church, BPO, Saisan, PO, Jairikok. Mintheng pehdohna. Nungah Chingngaithem, Alice Ngaithem Khongsai hi, houdan thenga jinei thei hiding hinam ti, achungchang thu hi, purchinna akinei in, athemmona le aboina aum talou jeh in, dan thenga jinei thei ahi nai tin, houbung miten seiphetna, mintheng kahin peuve, biodata, amin, nungah Chingngaithem Khongsai, apen kum 17 December 1998, tuilut kum 31st October 2011, amun S. Bongjang Christian Church, tuilut sah, Pastor Jamthang Misao, Secretary, M.I. Thangar Khongsai, Chairman Upa Letthang Khongsai. Tun mopa a hin simdoh thei peng kate. Tuinou Baptist Church KBC Committee number 12. Sapikalong Subdivision, Chandel District, Manipur. Seiphetna lekha. Golang Thanggoulen, alias Gogou Haokip, son of Pu Ginkhomang Haokip hi houdan thenga jinei thei hinam tin houbung in achung thu kholchilna akinei in, boina ima umlou toh lhonin dan thenga jinei thei ahinai tin seiphetna kahin peuvin ahi. Biodata. Min Golang Thanggoulen Haokip, apen kum 6 December 1997. Atuilut kum 30 March 2013 Saturday. Tuilut sahpa Reverend Tongmang Haokip, Pastor KBC number 12. Amun Kana River Church, Tuilu KBC number 12. Head Deacon Khuplal Haokip, Secretary Solal Haokip. Chan sei te. Kipa um lheh jengin, Pathen in phat pha eipeuvin, damna eipeuvin, go le dai jong kai louvin, ithil gon u program ho chalha thei dinga, hichan a eihin puivah pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni, sah le langa hung kalsunga, pi le pu te hin, nu le pa te nahiuvin, chuteng le nungah gollhang chate ho ihiuvin. Nabonchauvin kangailutna le kalemna salam kahin pen ahi. Seiphatna lekha chu ija tauvin, hung simdoh tauvin. Kintheng ho, ichalhah masang uvin themkhat houlim nomna kanei nomin. Akhatna hile hilchet ding, seichet ding kanomin. Ihetsau hijongle avela, tunia hung kibol lo kin ho chu kahin seichet nom khat chu. Mounu ahung lut chun ahin pui a chu insunga, insung bepa in ahin pui lut ahin. Abang loi khat dinga chu lungdonna jong um mai thei ahin. Hiti dana mounu, anu, apa jong um a, anu le pa in jong a insung miten ahin pui lut thei, hand over ahin bol thei ahin, hiti dana insung bepa ti jong chu lungdon kha uva le hiche na dinga chu themkhat kahin seichet nom khat aumin. Achesa nikho hon chanu lhahna insung miten kin chu ana gong tauvin, ana gon u toh kilhonin, houbunga kintheng lapa Pastor Pu Makaina in seiphatna lekha toh chanu hi houbung thalhenga vaikon ahin, chuteng le insung mi thalhenga kon ho khut a hi ahin pehdoh toh kilhon ahi. Amaho in mopohna, tuchan a dinga hi mopohna hi insung bepa ana ngansi jeh uva chu, tuna hi insung bepa mopohna ahitah jeh chu, ama in ahin thahlutna, hiche lai muna hi pehlutna ahin nei ahi ti chu, ihetsau jongle avela ihetchetna diuva kahin phondoh ahin. Hichun anung phamo pou hitin, agelkhel pou hitin, hichu kaseichen hintin, themkhat in ihung dong lele jengin, hia chu kaseichen hintin. Hitoh kilhonin jong Bible chang insung miten adeilhen khat u aumin. Hiche kahin sim ding, chomcha hiche muna chu houlimna kahin nei le kintheng chu ichalhah diu hintin. Hebrai bung 13 chang 4. Mi jouse lah a kichen hi ja in um hen, chule jalkhun jong subuh in um da hen. Jonpan le mi ji toh jong ho thu Pathen in atan ding ahi. Athu hing simnau a Pa Pathen in aven phatthei boh peh u hen lang. Mi jouse lah a kichen hi ja in um hen. Pathen in eithupeh khat u ahin. Pathen in asemsa hi mihem ahin. Gancha jong aumin, ganhing jong aumin, thingna louna jong tamtah hi aumin. Thilsem ho lah a kichen hi ja in um hen atipon ahi. Mi ho lah a kichen hi ja in um hen ati. Hichun tunin thilsem ho lah a hin kichen in ja in um hen tile, tuna gancha ho jong hin ajiu akihet cheh diu ahi. Ahin, tunin Bible a hi vetna le hin, miho lah a ti tah jeh chun, mihem eiho chunga hi kichen hi ja a bol ding ti chu deisah hi ipi ham tile hin, mihem chu ahung kigo teng, ji ahin nei teng, aji ngailut ding, aji hi ja bol ding ti hi adeisah pipi. Hiche Bible chang hi ana umlou hile, tuna jong hi ichate hin, koi hi kanu ham, koi hi kapa ham ti hi ahet theilou diu ahi. Gancha banga hi ijiu jong tam intin, nupa koi ham ti jong kihelou ding. Ahin Pathen thu in eipeh tah jeh uva chu, jinei hi ja bol ding ti hi lungthim cheh uva hi igel diuvin temna kahin. Ajinei nailou ho ahiuvin, tuna kicheng ding teni ahin, ajineisa ho ahiuvin. Kichen kiti hi ja bol dingin avel in ikitem uvin ahi. Hichun akicheng ni hiuvin aja bol ding hilouvin, adang hon jong insung mi ahin, gol le pai ahin, khosung mi ahin, houbung mi ahin, akicheng teni, ahilouleh nupa ni chu ija bolpi ngai uvin. Hitin nupa kiti hi kija bol le, jonpan kiti ho jong hi umpon tin, mi ji toh jong jong umpon tin. Ahin, ivet na le hin, leiset chunga hin hitobang ho jong hi thilsoh kah lala le aum ji. Hiche Pathen in achung thu atan ding ahi ati. Pathen thu a hin akimu. Hichun minu mipa te hiuvin, tuna kicheng din naote ni nahin, ahung kicheng dinga nungah gollhang ho, chate ho ahiuvin, kichen kiti hi jabolna neitah ahi, nei diuvin temna kahin nei ahi. Pathen in athu eiho jouse a dingin aben in phatthei boh peh tauhen. Seiphatna lekha, houbung lamkai hoa konin simdohna le pilhahna hin nei toh kilhonin, kin theng ipat tah diuvin temna kahin nei in, hichun nao Thanggoulen ahin, chuteng jongle nao Thingngaithem nahin, chuteng jongle aloi teni, witness teni, Pathen jana le mipi jana in hung dingdoh dingin temna kahin nei ahi. Nao Thanggoulen le nao Thingngaithem, tuni Pathen angsunga le mipi angsunga hinkho chenkhomna ding le kingailut khomna dinga kitepna nei dinga nahung kigot lhon toh kilhonin Pathen in phatthei naboh lhon hen. Nao teni hung kimaingat to lhon hen lang. Nao tenin Pathen houdan thenga kicheng dinga nakigel lhah lhon ahi toh kilhonin, nao Thanggoulen in naji dinga nalhan nanao Thingngaithem hi amai khu holdohpi dingin temna kahin nei e. Nao teni kingailut vetsahna in nakhut jet lam hon hung kitoh to hen lang, kathudoh hi neihin donbut lhon dingin temna kahin nei e. Sopi Thanggoulen, nakhut a natut nao Thingngaithem hi ngailutna neiya kichenpi dinga nakisan mo hinam? Nge. Sopi Thingngaithem, nakhut a natut na u Thanggoulen hi ngailutna neiya kichenpi ding le na in neipu dinga najot hinam? Hinge. Kipa ume. Chuti ahile, kitepna ana nei u hitin, anao Thanggoulen in neihin jui masat dingin temna kanei e. Keima, Keima Thanggoulen in, nangma, nangma Thingngaithem hi, hi, tunia pat a, tunia pat a, phattou chehna hihen, phattou chehna hihen, hahsatna hijongle, hahsatna hijongle, kipana hihen, kipana hihen, lunghesohna hijongle, lunghesohna hijongle, hebol dinga, hebol dinga, Pathen thutheng in, Pathen thutheng in, asei dungjuiya, asei dungjuiya, thina in, thina in, eikhen kahse lhon a, eikhen kahse lhon a, umpi ding le, umpi ding le, kichenpi dinga, kichenpi dinga, kakisan nahitai, kakisan nahitai. Tuin kanao Chingngeithem in hin jui in lang. Keima. Keima Chingngeithem in. Nangma. Nang Thanggoulen hi. Tunia pat a. Tunia pat a. Phattou chehna. Phattou chehna. Hahsatna hijongle. Hahsatna hijongle. Kipana hihen. Kipana hihen. Lunghesohna hijongle. Lunghesohna hijongle. Hebol dinga. Hebol dinga. Pathen thutheng in. Pathen thutheng in. Asei dungjuiya. Asei dungjuiya. Thinin eikhankahse lhon a. Thinin eikhankahse lhon a. Umpi ding le. Umpi ding le. Kichenpi dinga. Kichenpi dinga. Kakisan nahitai. Kakisan nahitai. Pathen in boh hen lang. Khutjem kibuhpeh dinga ihung kigot nau toh kilhonin, nao Thanggoulen in buhpeh masat in lang, kanung hin jui ding temna kahin nei. Keima. Thanggoulen in. Nangma. Nangma Chingngeithem. Hiche sana khutjem. Hiche sana khutjem. Kabuhpeh a kona hi. Kabuhpeh a kona hi. Kangailutna. Kangailutna. Kavetsah a. Kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Kakiphaldoh a. Kakiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule Lhagao Theng. Chule Lhagao Theng. Mina. Mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga. Kichenga. Kahitai. Kahitai. Tia. Tia. Kakitep ahi. Kakitep ahi. Tuin. Nao Chingngeithem in khutjem chu nau hin buhpeh ding temna kahin nei. Keima. Keima Chingngeithem in. Nangma. Nangma Thanggoulen hi. Hiche sana khutjem. Hiche sana khutjem. Kabuhpeh a kona hi. Kabuhpeh a kona hi. Kangailutna. Kangailutna. Kavetsah a. Kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma dinga. Nangma a dinga. Kakiphaldoh a. Kakiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule Lhagao Theng mina. Chule Lhagao Theng mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga. Kichenga. Kahitai. Kahitai. Tia. Tia. Kakitep. Kakitep. Ahi. Ahi. Kipa ume, hung kituhtuh hen lang. Hijeh chun tunia nangnin kitepna nabol lhon jouse le khutjem kipehtona nanei lhon hi Pathen anga nakingailutna navetsah lhon ahitai. Hiti ahijeh chun keima Reverend Jamminlun in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina Christa houbung le state government thalhenga tuni nisim 30 Lhagao akum, kum 2022 a pat a hi nupa nahi lhon tai tia kaphondoh ahitai. Hijeh chun Pathen in janggopsa chu mihem in sukhen hih hen. Amen. Hijeh chun nao Thanggoulen in jong numei hi hatmo le belkeh bei ahi ti hi geldoh jing in lang. Najinu hi imatih chan a nalungsetna, chuteng le nangailutna nanei dingin temna kahin nei jing ahi. Chule nao Chingngeithem in jong houbung hi imalam jousea Christa noiya aum bang hin nangma jong najipa noiya hin hung lut jing in lang, imalam jousea ama thu nanun dingin temna kahin nei jing. Naoten in lungkhat pon, khat le khat kinga lungset lhon in lang, odam heuvin hung kihou jing lhon in lang, setna lama kiphulah to hih lhon in lang, Pakai Christa chu insunga Pakai a natun lhon dingin temna kahin nei e. Tuin mipi ang le Pathen anga hung dilsu lhon in lang, Bible chunga nakhut hin ngam lhon dingin temna kahin nei e. Taona nei u hite. Nao Thanggoulen, chuteng le nao Chingngeithem, Pathen in phatthei naboh hen lang. Cha le nao in jong Pathen in phatthei naboh hen lang. Damtheina in jong Pathen in phatthei naboh hen lang. Inchen khantouna chana lama jong Pathen in phatthei naboh hen. Hingjing vana um ka Pau, nachate ho neilungset uvin. Tuni nikho phat hoitah neipeh u toh kilhonin, naotenin jong nangma jana le nangma ginna in, nangma hepumin, houbung kivaipohna dan dungjuiyin, dan thenga jineina dinga lunggel ngaito anei lhon toh kilhonin, tuni nikho in nangma anga hin, chuteng le hung kikhom mipite anga kitepna ahin nei thei lhon tah jeh in kakipah uvin, namin kathangvah uvin ahi. Akitepna lhon hi alungthima nangma in muchi tu banga natupeh jinga, thina in akhan kahse lhon a, tia kingailut ding, set ding, chenkhom ding ding tia kitepna lhon hi, amatenin jong He Pa, agiloupa Satan thilbol theina tamtah lhepna um jongle, hicheho jousea hi galjona napeh lhon a, hichea chu Pakai, thina nakhan kahse lhon a hi chengkhom jinga, panla khom jing lhon dingin vangbohna pe dingin napanpina kathum in ahi. Chuteng le nupa kikah a kihetkhelna thei, ki-oimona thei, jat chom chom ahin, hicheho jousea kona jong nangma in nahuhdoh jinga, nangma in amateni jong He Pa, cha le nao a hi vangbohna napeh jinga, tahsa damna lampanga jong phatthei naboh jinga, inchen semna lampanga jong hi lungkhat ahi thei lhonna dinga hi, nangman akikah a hi nangma in vaihom jing dingin napanpina kahin thum in ahi. Lungset tah in He Pa, tuni nikhoa kin loupi tah amateni anga namai vahchal vah a apan jing lhon bangin, akhang khanga hi nangma houbunga jong hi kivaipohna lampang henlang, ijakai a jong hi namai vahchal vah jing, mipa minu ahi toupeh jing lhonna dingin mangcha jom jing dingin navangbohna thumin, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Ano. Tuin certificate pedohna chu kahin nei ding ahin tin. Hung sim pong kati. Kuki Baptist Convention Marriage Certificate. This is to certify that Mr. Thanggoulen Haokip, age 24, son of Mr. Ginkhomang Haokip and Miss Chinngaihem Khongsai, age 23, daughter of late Khuzam Khongsai, were united in holy matrimony on the 30th day of March in the year of our Lord 2022 at Tuinou Baptist Church, KBC, Gambih number 12, by Reverend Jamilun Kipgen, Minister signature, keiman kahin kai in, tuin witness a dinga, pasalpa lam ahin, numeinu lam ahin, mi khat khat hung doh ding tilna kahin nei. Witness a hi tuna hi witness a pang teni nung a kai thei hin ahivangin, anu le apa ho, insung mi ho umna lai jeh a chu, apa teni kahin kaisah hin tin ahet jing na dinga hi certificate khonunga bui hon lang le ama teni mopohna hi ding ahi jeh a chu kahin kaisah hin, hi hin pedohna hin nei katin, kahin pedoh toh kilhonin, kei le ka insung miten kipana jalin, pon khat kasilpeh nom uvin, hiche chu phat kahin lah diu, keima phat hichan chu hung ding tai. Hichan chu ipi kin theng ibol nau kati. Tuni nikho dinga kin loupi pen, kin khopi pen, Pathen jalin chalha thei tauvin, Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuin i program dungjui uvin. Gollhang Paominlun, vahchoi masa ding, ama sina kou te. Pathen houdan thenga ji nei thei hi kakipapi lheh jing e, ajeh chu kanu toh hung kilhon ding kahi dan ahin, ahivangin ama hi adamlou jeh ahi, kanu koma nang khel a che ding kahi tai kati le, jani chu hitalou ham ati. Kanun jong ahei dan ahin hijongle, aphat phat nan thu hin sei in ati jeh chu, kei aphat phat na kan sei in. Oi, aphat phat na pun kan silpeh kit te. Kapi le kapu lungset tah in dingdoh heno. Kaphah lou hi, nei ngaidam in lang. Ati tah hile, hiche hi kapa le kanun asilpeh ding hijongle kapa um tapon. Kanu adamlou toh ahile, ajeh chu tunia ken kan silpeh hi, phalel a kan silpeh hi, kanu le kapan asilpeh dan a nahin gel lhon ding ahi. Pathen vahchoina dingin chule kichenna eitoh kilhon in phat le nikho ahung chal in ti la kan sah ding ahi. Pathen in phattheiboh peh tauhen. Lhang Pawan Luna konin Pathen vahchoi la ngailhauvin, tun phat abana cheu tin houlim phat, pute ho, hung ding ahi. Pute ho phat ahin, khatna hi Pute Thanggoulen anu Nungsangte ho. Hung ding ahin chu Pu Pagin ama hung ding. Chuteng le Monu Thithem in dalhah ho. Bonung nunglangte, amaho phat nei din. Tuin asei bang uvin, Pagin, Pu Pagin phat peuve. Kipa umin, tuni hin, katupa Thanggoulen, jineina a mi tampi hung kikhop thei jeh uvin, amasan nangho jouse jal in Pathen kathangvah in ahi. Anina a chun kasei nom khat chu, kah hihen lang program hijongle, anu min hi Chinkholing akitin, mi tampi na lungdon diu katahsan in, keiho jouse jong kana lungdong uvin, ka unu hi amin Chinkholing ana hi in, tu chunga hi kah na hi Chinkholing antiu le. Hiche kah kan sem jeh uva keiho jong ka unu min tah kan het pan u nalai e. Ningkum lai chun kapa ana dam tapon, ana um tapon, ama chu ana um hen lang hile. Tuni program a hi thu tampi asei ding, asei nom jong um dingin katahsan in, um jong um tei ding ahin. Ajeh chu ama hin Thanggoulen apu hihen lang apa hijongle, kho khat a hi ana chengkhom uva, kingailu tah a, chule ipi ham, adeh a Thanggoulen pa hin, kapa chu adam lai a, dot le sot a ana nei a, pu jong tilou a, Hegang ati a, ngailu tah a, ipi ham, thil jouse a hi golcha banga ana umkhom ana hi jeh chun, tuni hin ama um hen lang hile, tampi asei nom, khanphu thu hihen lang, ipi jongle asei nom ding katahsan in, hijongle ama ana um tapon, kei chapang cha hijongle, tunia hi, upa phat hi kahin pu ding ahitan. Keiho hi, numei nga pasal thum kahiuvin. Pasal lah a kei atahben kahin, kanu jeh a pasal ni umin, chule numei nga lah a hin Thanggoulen nu hi athumna ahin, kei chunga nu idalha tauvin, tua hi, numei li, ka u te ho li jong ahung soh in, chule pasal kei le kanao kahung lhon in, aneo pen pa hi ahung pang jou tapon, ama le a family ho hi tuna hung lha theilou ahitauvin, ana hetthem diu ahin, mun chom a um ahi jeh uva chu hung theilou ahitan. Katute lah a, Thanggoulen ahin, hitobang Pathen lungdei a, ahilou ahile, jinei ding lung ahin gel hi, kipa um kasauvin, adeh in, apute ho jouse jong kakipah uvin, ima bolpeh thei jong kanei pouve, hijongle, kakipah uvin, kakipah nau hi, Thanggoulen jal in jong Pathen kathangvah in, peh thei ima kanei lou jeh chun, naputen kakipah uvin, napu in, napupa hina in, Pathen in, phattheina boh lhon intin, Thanggoulen ahin, chule Theithem ahin, hung cheng thei lhon in lang. Ti sei ding ham, Pathen in cha le nao nasa lhon intin, Pathen in phattheina boh jing lhon tahen. Chuchu phat chomcha houlim kanei na hin tin. Chubana, api, kanu hung dingin lang, aban le, Nene in, children soi in lang. Neocha hijongle hiche bial khat hi, veng san hon ding hin tin. Api nu in hin pe in lang. Chilang. Abanin phone khat jong thusil khat tu. Phone jong sei tio. Na hoi. Chuchu sil khom pi in lang na tu teni. Hung ding khom uvin lang lim an kap diu ahi. Hung ding khom uvin lang. Ka program hi ka chai nailou ding ahin, abana jong kei phatna hi. Hiche jong kichai chai le, anu te hon jong, thil neocha cha ka pe nom uve tin, chule, apu te ho, khat le ni jong ape nom um jeh chun. Tuin anu te ho jong chu hung ding ngal uvin lang, na pe nom nom u chu neocha cha hijongle, hung pe uvin lang. Nangni chu ding peh peh han ta o. Akaina achaina le kin khat in nalai. Tua hung ding masapen hi kei chunga anina nu ahin, anunga hi atahpen ahi e keiho insunga dinga. Adang la, pute ho adang nalai em? Hung pai pai vo, hung pai pai vo. Nasa la va in kam kan kihau he ta hi. Hello, nang um in lang na adang sese na chita o. Abanin katupa atahpen pa Thangkhopao. Ama hin holy marriage ana bol ding ham tahi kana nga kei le, kahet lou ka anji na kinei lou. Tuhin cha jong thum lang na nei kit tan. Hijeh chun eipi jongle, ama jong hi mi maiya holy marriage ana bol jou talou jeh in tunin, papa u ahin chule aloinu Ngangai lungset tah in hung ding hon in lang, ken jong, thil neo khat pe nom in, marriage ana bol hen lang hile amani kin a hi thil tampi na kibol nom ahin, kibol hih jongle tua hi tuna hi, Gogo kin a hi, phat kan kila u teni jong kan dindoh sah e. Hung ding hon a. Ama hi mi upa jep ta, ama te pon kan silpi u ahi. Lim hin la vo. Kati ni khom hin la. Okay. Ready. Na che thei oi tai. Phat chomcha upa hina, phat kala chu hichan chu hin tin. Thusei ngei jong akihi pon. Thu houlim jong akibol thei pon. Hijeh chun, bolkhel, seikhel inei le Pathen in ngaidam ding tin, kei phat chu chan tan kipah e. Pu Pagin a konin houlimna thilpeh, Pathen bona thucheng ina ngailha uvin, pana bana chalou tin tuin S Bongjang langa kona pute ho, mo phat na pe te. Ka chate hin houbung lamkai ho ahin. Chule akhanglai chen khompi ho hin, phabep min an jui ji uva chu houlim diu ham ta chu, ei chu kihoulim da hen kati hin. Dindoh lou phat uva chu kahung dindoh ahi. Kipa um e, ti deh jing e. Ahin, Ato kha lou hon hepon tin, ato kha hon he in tin. Mi bol kha lou jong ahipon, ibol u hi. Mi jouse chonna nge, inam chonna ibol u thil khat ahi jeh in. Kipa thu sei ding jong kakiphat lamin, ajeh chu hitia hi minu mipa chanu kichenna nga kache hi tu athah le a in bol u ahi. Kadar a in kaidoh le kei jong chu kanom behseh pon. Kajahcha heu uvin. Houlim ding jong chu kanu thim lou ahin. Chate lou lou, houbung lamkai hon sei dam kati le. Kei kahung kit jeh a chu sei nom lou u hin tin, kahung nim, kahung mo ding doh phut jeng ahi, nei hethem un. Ahi chu jongle amasapen in sei ding sah ding chu tamtah aum in. Chua chu sao sei tapong kating. Tunia ibol u, itoh u, loupi tah a nabol u hi kakipah in. Ahitah in, a unu le a upa, angai le apa uvin, akinahpi ding, akiphunpi ding chunga, hibang abol hon hi amani jal in Pathen kathangvah in, kakipana lentah kahin phong e. Anu le apan jong, alhasep kipatna ding nga hijat akibol hon hi loupi kasan, amani chunga jong kipa thu kahin phong e. Hou lamkai ho le lhang sunga api apu a unau sangin jong, manmo tah kei chanu ima helou, hibang loma Thanggolen hi katupa hin ti ding ahitan. Hijeh chun amani hi loupi tah a nalop uva, mi hiti jat in toh le tham nadalhah uva. Chua amani kichenna kin a nahung lhah u hi apao khat, apu khat hina in kakipah e. Ahin ibol ho jouse hi kalunggil a kana gel in. Ka in langa kalhahdoh a chun, akisei jouse chu kadih malhai. Hilang kahung lhun le akisei jouse kipana kadim kit in. Kiphatlamna ding aumpoi. Ajeh chu pastor pa jong hi in seisei u le katu dingin ahung lhakha in amin hon dan chu. Akei le Khriam kahi le ama chu amin bul a jama kipat le katupa sohdoh le min kilo dan a chu. Ama chu jong kakipah lheh jengin. Ahitile ibol ho hi Christian khat ihi jeh uva chu. Nang bol ahoi je, nang bol ahoi moi tina aumpoi. Aphai tia ibol u apha penpen chu Pathen lunglhaina ahi. Kitomona, kinopto louna nga vang, Pakai lhagao cheng lou ahi. Hijeh a chu kakipah jeh a, kachanu hi tunia pat a Khongsai hitalouva, Haokip ding ahitai. Alangkhat a kakipah e. Tua pat a hi mi tamtah in chanu hijongle, Amazon te dang donlou hela aphung min, apenna nga akisuna, ajih a kijih pa chu na bol ngailou ahi. Kachanu jong nan bol talou ding ahi. Tunia pat a hin aphung min jong kikhel ding ahi. Amavang na insung, na tehna khung in na ngailutna pa hi, lhangmi le na unu na upa in na hou lamkai na ngailut pau hi na lunggil a nan kiching jing ding ahi. Hichan chu kaga seinom in kakipah e. Pu Jampu a konin houlim ngaitah chu na ngailha uvin. Tua houlim hin bol Pu Jampu hi Ngaithem apa ahi. Anu Ngaithem nu khat vei hung dingdoh peh le phante, hung katahsan e. Ngaithem nu chu kahi. Tuin phat na bana chalou ten, insung mite thakhel a houlimna tum khat kahin pe u ahin, Pu Chingzapau, Papau, aman phat in do ding kahin kou e. Amasapen pen in hitobang phat pha eipeu Pathen kahin thangvah in kahi. Hijeh chun keihon ijat in kin le dong kigo man lang jongle, mipite hon neng kikhoppi lou le, kathilbol ho chu lolhing thei lou ding ahi, iti a. Kin le dong tampi nanei ho nan dalhah uva, hiche kin a nahung uva lolhing tah a pan ilah thei diuvin masang Pathen kathangvah in kahi. Pathen a lhasam tah, hatlou tah kihi hen lang lou le. Jani dong khat, vini dong thum kagel a kahi le, go hung chu ta ding ham kati. Ahinla tu hin, go jong aji pon, ni jong asa pon. Ahoi bep sel khat in um in ahile hin, kasei bang chun Pathen kihei jongle Pathen in eilungset mama uve ti chu kahedoh un kahi. Tina hi akisei teng le hin, ahung sa thil khat aum jeh in, nop ni hijongle, da ni hijongle, ilungsunga hi hung kilangdoh, kigeldoh khat um jin ahi. Hin bul pet diu ta ding le. Ajeh chu, kho kihal ni nia kona chu kum ijat sung um a hi, tina hi um talou ahi. Chapang ho chu sei le mangdoh ahi. Hoilang lang hama kakithe sa ve. Kolmun len langa um loi, ama ninga ka um loi, kamu hitai ka um. Imacha thuseina lasahna phat um talou. Ahile, hiche hin, galam kichai in, chamna ima um pha ding. Hiche chun ami jong kilhing talou ahi. Kihoulimpi ding jong um talou. Pen la ding jong um talou. Hiche a ahen pen chu ka u Chungthong le ka u Lutkhothang ahi. Amani chu ahen pen in aum in. Adang sese upa gollhang kiti ho chu um talou ahi. Athimo chang sese chu Hausapan gam le gam kahe ti, phailei le phailei chu kibet uvin lang, alou pu lou pu toh kihouto uvin lang, kihe uvin ati. Chuchun, iti chun kan bol uvin. Kasei bang chun athimo chang sese chun, ikinga khun in kan sa uvin, kan sa ding, lou lhona ding, thingpo ding in kan bol uvin. Chuchun, kho kan tungdoh kit uvin. In kan kisa uvin, kou-in jong neocha kan sa uvin. Chuchun lou kan lhou uvin. Kasei bang chun, hiche a ka u teni chu khat pa hi iking kumun a khun eidalha tauve. Abana ka u khat pa Lutkhothang in ijilai kumun a eidalha kit tauve. Kei jong hitabanga chenmun gimun kagel laitah u, pen kalah laitah chun kanu in eidalha kit in ahi. Kei jong hi hiche langa hin kalunggel bangin kaumdoh thei tapon. Khulanga, Molvem langa, Thingkangphai langa, iti chun kaum. Iti chu hi, iti hi hi. Tino kiti hi, khothei, kan khothei a kipat hi, hitabanga Pathen min petna dan thenga kichenna hi hung um hel leng e. Hiche laiya tehsepi le tehsepu, Nengneihoi pi le pu jong hi dan thenga ana kicheng ngai lhon e. Hiche lai chu khat pa chol tua Lunminthang pa khun agom u ahi. Loi bu khat abang kah u ahi. Hiche chun, amani chu kigom u ahi. Tuni chan gei hin Tino khosunga hin dan thenga kigopna, hitabang kin bolna um le, houin kiti hi kimang, akimenna kachei khun ahi. Hall kisah thu, ani khoa dinga kibol thu, hiti ngen chang hi, hiti hi hin, naote ho hi a kasei nom chu, tua kipat hi lunggel khat inei diu ngai. Tua bana marriage anei ahile, ibol tho uva ahile, houin bol tau te kati bou. Ahi chu hiche hi, ipi chu kisei ding. Alhin vangin alhing jep pou kati lou. Hiti chu hi. Kasei banga chu. Min Mary san bol le, houin sunga houin thupi tah tah sa, chepa khu an bol ahile khun. Alolhinna chungchon a ivet ahile, lolhing cheh tabang kading. Kalung sunga in kamu jin, kigeldoh e. Hiti chu hi. Tino te insunga hin kachunga hi um tapon. Kihi ahin pen kahi dan in kum ta. Ahile, hiche hin, kachunga ho um lai chun, kalungthim a kagel dui vang kasei doh thei poi. I kichen dan kha diu, min asei le, tuinu te kichen ti kha di. Kaja ji. Sopi le sopi kicheng, apa toh kicheng, ti tabang hi. Kikhen ngam nalou, insung le insung kicheng to ti kha di. I mang jui uvin, i hi jui uvin. Hiche hin, hiche hi chepi tapou te kati nom u. Ajeh chu, hiche hin Pathen phattheiboh jong kichang thei lou ding khat kati. I na khosah bompi u. I na khobol bompi ho hi tuni, tu hin i vet a hile. Chapang te ho hi. Chihna themna lama hin het thei tah tah jong um doh ta. Eiho hi tuni chan gei in ka vet a kahi le hin. I khosung uva hin. Hiche pa chu, hiche pa tapa chun, hiche abol doh e, hiche sun doh e, hiche jih doh e, ti hi. Hiche kha nailou e. Hiti ahi, hiti kichen ho hi. Ahithei ahile, numei chapang chu hung um khom khom ahile, kingeina khat aum in. Hijongle, khosunga lunggel thei ho, naote hon, hiche hi dan ahipoi, phel ahipoi, tiu ti, hitobang dan ho. Insung kichen ti ho hi chepi tapou te kati nom in kahi. Ajeh chu insung mi toh kichen sangin ham ma pao ma kol le vai ho toh kichen le kadet theina lampi khat um jo ahi. Hiti a chu, kasei banga chu Insung mi le insung mi kijom tou va, kichen tou ho hi, ka vet a kahi le, adihlou khat jong aum in, mihem hina a, Pathen phattheibohna jong kichang theilou ding khat in jong, kagel ding, hiti hi ja hi, naote ho nahiuvin. Khosung vengsung, ijakai jouse hin tua hi, lunggel inei soh kei diu, ichan gei ham khat imudoh u, ihetdoh u ahitai, hiti hi ja hi. Hiche ho, hiti ho tabang bang hi chingthei tah a, hu hi ti kichen hen lang, numei aji nei ding jongle, insunga anu toh apa toh, houbung mite ho toh kihouto hen lang, thadohna kin kin hen lang, pasal anei jongle tuna ibol tabang hin, hiti hin kibol hen lang hile. Hiche a, hung kondoh chate naote ho chun, Pathen phattheibohna hung chang intin, kochenna jong minthanna lolhinna ichan thei diu ahi. Tu i kichen ho, mi na sei le ja ta, um ta hai ti ho, hi, kei tha tau te ti chu ka sei nom hi. Hiti hi, tunia, sei thei lou ta kei jong le keiman. Neilutna jal a, ahilou le khohsahna jal a, ka lunggel ho kahin seina a chun, mihem akihi jeh in, deisah val jeh a sei kit um jong le, kingaidam u tin. Kahin sei nom chu chan chu tante, kipah e. Kahi, houbung te phat, ahi tu kahana keima kahung dingdoh hin tin. Masapen pen in, nikho le phat, ana kigong ho, Pathen phattheibohna jal a, tuni nikho a, kin loupi tah tohdohna dinga, sah le lhang a, jet le vei a, pi le pu, nu le pa, tu le chate ho, mi ijat ti hi hung kikhop khom a, hiche kin thupi tah hi jalha thei a, kimu hi kipa um in, chutoh lhon a Reverend Jamilun ahin, chule Gambih sunga tohkhompi, Gambih lamkai ho ahin, houbung a Head Deacon, Secretary, Deacon Board ho ahin, chule Pastor dang dang ho hin tin, nangho jouse hin, ijat kan min phat seng ahin, nabonchauvin, Tuinou houbung mite thakhel in salam kahin peuvin ahi. Eiho hi houbung neocha kahiuvin, in 10 bep kivaipoh houbung chu kahiu ahi. Ngaito dinga chu tuni mi 500 600 kikhopna dinga hi. Assembly toukhom a mi 500 600 kikhom ding ahin, Tuinou a piu te kiten lang le angol themna jam kiti ding ahin na. Ami in 10 le chun mi 500 600 kikhom ding a chu iti khosung na doi thei ham kiti thei hi. Lungthim a chu na um ding ahi, ahinla. Pathen jal in tuni in mi hijat pi hing kikhom thei. I kin ho hi aban chan hing chal tauvin. Hijeh chun loupina chu thangvahna Pathen kahin pe ahi. Chule pute lam ho, lam gamtah latah a kona amaho hung u ahin. Tu chungin, hiche houbung mi kibena ding, ahilou hiche insung kibena ding, asenna toiya, hahsatna genthei pi ding jouse hi, amahon ahin boipi uva. Tunia atoh ga neh ding le, aban tha neh pet ding hi phat a keiho inpi u pute ho, achung uva sangtah in kipa thu kahin phong ding ahi. Houbung le in neite hi, thakhat khat kahiuvin sei dinga chu kei het dingin kahin kapupa ho sa ahi. Hijeh chun tu chung kabol ho hi, ama mopohna ahi ti jong hithei, ama mopohna ahi ti jong hithei, ti khat chu hi. Kitatlamna lentah kanei in kei jong. Ajeh chu, ajun, amasa hon sei tan, tunai houbung thakhel a kahung dingdoh jeh chun kahin go sese hin neo khat khat chu. Tuinou chu hahsatna gentheina boina tamtah hung kitoh a, in vei ni kihal khum a, mi 10 thakhat a thai kitha khum a ka u te ka pa te ho. Hijeh chun kum 3 kum 4 sung hi chavei dia jeh le vei a kithe tha mo a. Na chu sung kahung chen lou hi. Ipu ipan min le chang kithesa chu kinunglo jong adin jou tapoi ati chu. Phutna khat in ka umdoh uve. Vangset umtah khat chu hi. Hijongle, hiche jouse chunga chun tunia hi, hitobang kin thupi hi, hahsatna gentheina kahin to nung uva ti ding tan tin. Amasapen, kin thupi kanei nau masapen e. Hijeh a chu, tuna hiche kin thupi kanei doh thei nau chu, Pathen jal ahin, adeh in, chapa Thanggoulen, chanu Chingngeithem, amani in, inchensena dingin Pathen a jung kho ngai, Pathen a bul kho ngai ti ahin gel lhah un jal a hung lhung ahi. Ti chu kimu thei in, hichun tuni in, amani chunga jong houbung mite thakhel in, achung hon kipa thu kahin phong in ahi. Pathen koma kitao jeh in, houbung in ngol taona, chate naote hon, houdan thenga ji nei agel poh diu ti, item hi apang jing khat se. Tunin, tu chung hin Pathen phattheiboh ahi. Pathen kataonau, kathumnau eisanpeh jal ahi ti kamu. Ahivangin Pathen hin, mihem nathum jouse pen a la, apol a thi ding mi tampi kium ding katahsan ji. Tu chunga jong chu Pathen koma, houdan thenga ji nei thei ding, chanu chapa kinei theina kithum, kithum, kithum hi, eipeh u ahi. Hapta khat sung hi, an neh tui doh jong hibanga, phat a kineh thei lou. Ilungthim sunga iti function chu kilo, perform iti kibol doh thei dan ti. Pho kiseng hi, tha kiseng ahi ta. Ipi chu, ichi tatom le chun ipi hung soh dam, go hung soh ding ham. Ahilou thilsoh phalou dam mo, veiseh hung soh dam ti, kiphatlam tohna. Milhom akihi jeh chun, kiphatlamna chungchon a hin, hapbe, alou thei lou, ei le ei, kipehna lungthim hi tampi um ji. Chuchu hin, Pathen mihem phattheiboh teng le hin. Masatah a ipoh lam hi um ji. Ahivangin, Pathen in phattheiboh hi, hiche phattheiboh chu apoh le la athina dingin ape ti vang kimu lou ahi na. Kahahsat lheh uva, kaboi lheh vang uva chu. Tuni nikho hi, nangho jouse hung kalson a, Reverend hung kalson a, tuna hi loupi tah a kin loupi seh bol sa ahitai, ti chu Pathen phattheibohna. Chu hahsa ji hen lang, kipulal ji hen lang, kingaplal ji hen lang, achaina chu ama loupina kasai ve ahi, ti chu imu kit u ahin, Pathen thangvahna kape kit in ahi. Kapute ho, S Bongjang langa hung ho hi, date 28, nilhah in mi 10 val ahung uvin. Kangaito ji le, tu chunga hi, kapute ho hi, iti a hiti dot dot u ham eiti mei thei. Hilanga hi keiho kaboi u, ama hung phat uva hi, ei kham kham a, kati uva suhtoh meh beh ahi, in a hi a-ong jong kitam lou ahin, alom lom a kale lut lou ahi. Iti mu lom ti vang chu jan a chu kithim vet talou ahin na. Ase a mu kho a ham, athel a mu kho a hinam ti jong kikhol behseh kit talou. Insung a hi bou bou le akho a la pai tai, ti dan a chu kibol ahi tai. Achu jan hin jong eingai lou uvin, ahung kit uvin, achu jan la in. school lang khu, ai thei thei a ti a, tarpaulin ka pha uva, hichu kana bolpi kit u ahi. Tuin kan houbung secretary pa le loi ho, a student nau, kei hin a ka ha le ngam ji talou. Ka kipet lam, ka jachat le kipet lam lang khun ei le pi doh. Ajeh chu mi ei ngailut chu, i ngailut bang tah i treat jou a le, i mai a le. Min ei ngailut kei a, i ngailut banga, achunga thil vang kibol jou lou kiti hi, nangho in ati kei ka le, ka jachat langa ei le se ji. Hia chu ka jong ka kimu lou sah, ka jong. In ati na ong ta chang khat chang na ka se ji, ka na se. Houbung secretary pa bang, na mu nau kha na mu ti. Apa nei nom se le, ati. Nom chu nom lou ding ahin, pha jong pha lou ding ahin. Hia chu keiho chu muna chu nom nai, apha nai ati chu. Hi hi jong le hi ta lungmong a ka um ji kong u hi. Hichu chu hin. Houbung in, hiche chunga pan ka lah nau hi, insung mi lang hen lang, houbung lang jong le. Bolkhel, ahilou lhahsamna tampi um be hi chu chu. Tua hi, akin thupi pen u kichai u ti kilhon a chu. Alhase, amunse, alunghang, alungtui na nei nam uva jong le. I kigel them, i kingai them lou hi. Hichu kan sei be hi. Ka sei nom tamtah um jin. Koi pa thu ka sei le. Ajong ka sei nom lou sese le, ajong kipa thu sei ding pa sei ding, ka kisei lou ti hin na. Hin sei dang ka tin, kichan jun chai ka tin, tuin, houbung a department ho, thilpeh ani gon uvam, department ho thilpeh ding kigon uva le. Hin kichoi uvin tin, nang hung uvin tin, pehdoh hin nei uvin tin. Houbung in, hitabang hi hung um a le, lhah ding hen lang, hiti kigomna ding hijong le, ijat in te, piu te ti khat chu kana sei ve. Ka sei u hi kum 10 val jeh tan. Chang tin 30 ka ti u hi. Kum 10 val jeh tan. Ken ve sang hiche chu implement ahilou, a chu ajung thu tha sei a, tha khel ding, thap be thei ham, lui lha thei ham ti jong chu sei ji jong umlou. Ajeh chu vei khat kisei ta chu vei khat beh chu achan lha lou le, aban kisei thei lou ti khat khun kana sei u ne, tin 30 tin ka ding nalai le. Hiche chu tu chunga chu, chapa Thanggoulen chunga chu houbung hi chang tin 30 chu kana panpi uva. Chule ka tha le ka jung u. Ana thei chan, adang dang ho chu na. Athil momo chu sei hin. Thil kithopi dang dang ho chu, hiche chat kiti jong ka panna chan u chu kana panna u sei hi. Pathen in pha sa le tua kivei sese le vang chu, a 10,000, 10,000 na kong, hung kisei mai thei tai. Abana ho nunga gon ho kinem dal po te, generic an sei te, tin tuin, thilpeh langin, nute ho, phatna piu tin, abana youth te, abana men te, hung ti tau jin phang te. Tuna sei le ham. Kipa ni hi jeh hin kei jong sei thei jong le ka kipana chang khat chang ni ka sei nom in. Hitabanga chate ni, chate ho a dinga ana kitaona te ho tunia Pathen in damna eipeh uva, hiche Gogo le Ngaithem amanin Pathen angsunga kitepna hoitah anei hon ho hi ka gel a hile. Achung hona kipa thu seilou ding ka nom pon, phat kino lheh jongle tia chomcha khat kan sei in tin. Chate ni hi gollhang phatah khat le nungah chingtah, gollhang chingtah ahi ti hi ka seidoh nom in. Mi tamtah hi, ei cha jong, mi cha jong, hitabanga houdan thenga ji nei ding tup tup jongle tupdoh jou lou. Ahivanga ji nei thotho ti jong tampi um in, tunin amani hi avang hon apha in, ching jong aching hon hiti chun nu le pa kihoutohna, houbung kihoutohna, ahiloule gamkai khat le gamkai khat a kium hitan, ka het phah lou, ka kihetpi phah lou, khosung ahilou mihem te ho toh eikimuto sah hon in, khosung vengsung jong ka chot phah nalou jong eikichotto sah uvin ahile, amani jal in ka kipah behseh in, amani jal Pathen abel bel ka thangvah na hi. Tah jongle pute hung kon ho jouse chunga ka kipana sangtah kahin phong in, ajeh chu amahon hoitah keiya eisempi uva tunia mi lhingset in chensem thei dinga ahin sem lhingset uva tunia keiho houbung sunga nute, Eihung pe ho hi kagel a hi kakipah behseh jing in, hijeh a chu kipa thu chomcha kahin sei hin tin, kathohkhompi teni hung hon in tin, thilpeh in nei ving katin, chule, kanpeh jou teng ule keiman jong, keima jong hinan, ani nu khat kahinan imacha peh ding le, bolpeh ding kanei jou pon, hijongle, ponsil khat kahin silpeh hon ding hitante, keiho phat chu chan tante. Amasapen in Pathen in damna hinkho eipeh uva, hitobang kin loupi muthei a eikoi jal uvin, phat masan Pathen kahin thangvah e. Kipa umin conduct pan phat hin pe in, keiho hi Tuinou BYD kahiuvin, chule kei hi tuletua dinga youth chairman kahin, kamin hile Ngaminthang ahin, kipa umin, nu le pate ahin, pi le pute ahin, hitobanga kin loupi kakho uva, hiche adia keiho tua moupa hile keiho a dinga jong, gollhang meimei hilouva youth secretary ahin, kahin kipapi mama in, hitobanga keiho khanga dinga jong, it is first time marriage, holy marriage hi ahin, masa chu pute pite khang laiya ana kibol chu hin, tu khanga dinga hi amasapen ahin, kipapi um mama in, hitobanga kin loupi ahin gel a, hitobang imu thei u hi, ima jouse Pathen jal, chule nute pate ho taona jal ahi, ti hi kahe in, kakipah in. Chule, kin thempu ahin panpi, Reverend Pu ahin, lamkai ho haosa upa hin jana kahin pe in, keiho kakihou, kumbul a kakihou dungjui uva chu, khanglaite koi tobang hitobanga dan thenga jinei aum a le, Belkang khap gate le memento hi presentation het jing na dinga pe ding ti chu ahin, hiche toh kilhon a chu kahin pe diu ahin, hoi hijongle moupa secretary pa ahin, kipa umin hitobanga aman phat ahin nei u hi, ama hi akithopi um hitan, kei bou hi kakivah tan, amani jong pan ahin lah hon ding, chusanga hoi jo phaja pan ahin halah hon dingin Pakai min in kahin temin, tuin, thil ho chu thithem, nungah thithem hin choi hen lang. Hile kipa umin te. Hiche hi pehdohna kahin nei hon ding, chujou le keiho phat chu kichaina hung hitante. Khatvei hin sim lhang katin. Janggopna thim thonglhung chunga Pathen loupi hen. Gollhang Thanggoulen, nangma le nasen angkoi ding tanglim lanu Chinngaithem, chungmangpa deilama janggop ding nahi tah jeh un, nathong nuse ding toigol chengin, chang ang khen ding nasen, nasan a khang lhon banjal kahin lhauve. Tunin naneo gol le toigol chengin bakhi tengdal kape jou pouve. Ahin Pakai le ahoubung deilam insung semdoh ding thalna sihtui chunga kilet bangin hamjang phatna nachung lhona kilet henlang, chungmang Pathen hamvang bohna chang jing lhon tan. Ahin pe Tuinou Baptist Youth Department, Tuinou Baptist Khanglai Kiloikhom. Anikho, Lhakao nisim 30, 2022, vachan ni. Hiche kahin pehdoh lhon ding, keiho phat chu chan chu tan ding kakipah e. Tua Tua ju tian in pe hi, houbung a chena tan. Vang hung kikhen teng le, Gambih ho phat hung pe le. Gambih hon phat hung kilo pe pe le, a hetsah ahi. Masapen in, tu phat chan geiya eipui Vaipo Pathen thangvahna kahin pe in. Chule, tuni kin loupi tah a eibolpeh uva, Pakai a jana chang Reverend Pu ahin. Chule, mounu le moupa ahin. Insung mite ho, numeite lang hihen lang, pasalte lang hijongle, gamsunga tohkhompi, gam mi lamkai ho ahin, houbung houbunga lamkai ho, gamsunga haosa ho, houbung mipite ho jouse, tuni program lolhing thei dinga hilai mun a ikhokhom thei jal uvin, ahung ho jouse chunga gam mi thakhel in kipa thu kahin sei in ahi. Mi jousen chan dinga dei, bol dinga dei, abol theilou tuni chate ni a kona hitobang kin loupi tah a hin boldoh lhon jeh in avel vel in achung lhon a kipa thu kasei in, amani jal in Pathen kathangvah in ahi. Gambih kihouna, kikhopna seh le akisei jing chu, taona kigeldoh jing chu ipi ham tile, Gambih sunga chate ho, khangthah te hon jineina, inchen semna nei teng uva ahile, Pathen deiya inchen semna nei dingu, Pathen mina kijanggopna ahilou ahile, alang alanga nu le pa lunglhaina banga janggopna aum theina ding ti hi taona in igeldoh jing u, itaona u hi jingin, tuni ni chate ni uva kona itaona kaho lolhinna aum jeh in avel in amani chunga kipa thu kasei in ahi. Gollhang adeh in Gollhang Thanggoulen, tunia ama ponpanna le ama kitahna jal a Gambih sunga dinga jong melthah khat, maithah khat muna member kiven ahi jeh in jong Gollhang pa chunga jong, mopa chunga jong kipa thu kasei in ahi. Gambih jouse kipa diu ahin, ahung a jouse hi kipa u ahin. Kipana jal a hung ahi jeh uvin thu tam sei pong katin. Tunin Gambih mite hon jong, Gambih a hin, chuteng le Gambih a department a hoi jong le, kakipana jal uvin, mounu le mopa kipana jal in thilpeh hin nei uving katin. Hiche thilpeh kahin nei chai uva ahile, group photo khat hin kap uving katin. Chuchu keiho phat chaina hi ding tai. Tun katohkhompi Gambih sunga executive member ho, nathil lou toh hung uvin lang, thilpeh naphat nangah utin. Hiche jou teng le lim kap uva ahile ho phat chaina hi ding ti. Gambih in kong khat kahin pe diu ahin, Pathen phasa inchen sem ding hi lhon tan, nao sil ding kong kahin pe diu ahin. Pathen phatthei boh lhon intin, cha le nao in sar intin, hiche kong sunga hi aset chan geiya sil lhon dinga Pathen phatthei boh ding taopi in ahi. Gambih ho phat, chule nungah Lhingkim Them. Vahchoi la sa dingin stage lam lut pei ding ahi. Tuni hi mi jouse thusei them in, phat chomcha cha man dia, kihon a chomcha kan man lou ahi. Sei dinga kilom lou, akisei lou ka, akilom kisei lou um jongle, Pakai min ngaidam u te, tua phat chan tan te. dam e. O sopi nang jong hung kipan ta. Lhagao lengvai ho puidoh dingin. O itile kalung tadem. Lhasam lenna gam nom. Van le thing sang sang, sun le sa ngai louvin, Pakai a vahchoi, a vahchoi. Van le thing sang sang, sun le sa ngai louvin, Pakai a vahchoi, a vahchoi. Pathen loupina chang teng kipa in. Vahchoi la ngai uvin. Chule gambih ho kon in jong kipa thuseina le thilpeh ho sina chalha tauvin. Tuhin i phat u hi chilung jong hing che uva le Pa Solim Bepa aman phat lah chu seina jing ding tina hitan na. Hiche masang chun Thanggou Lengol ho 2016 batch ati uve. Amaho chun phat ahin thum uvin, amaho jong chu phat kahin pe ding ahin. Aban le Gangginthang Teijang, tua hi hoiya um kahepoi. Ama chun jong phat ahin thum in, aban le mipi langa kon in complain ahung in, thilpeh ding kakigong uve. Reception a kapeh diu kakinung poh diu ahitai, ti loi jong um jeh chun, langa peh nom ho thilpeh phat jong chu kahin koi ding ahi na. Tuhin pung khat jong lha naipoi. An neh phat hi 2:30 PM kiti ahi. 2:30 PM chu ngah teitei chu tin chu sei deh poi na. Jong hiche a chu phat ngaicha ho hi peu te. Ti chu i khesa hin tin sei bang uvin tuin 2016 batch Thanggou Lengol ho. Amaho chu phat kahin pe uve. Kalam, kalam. Kipa mama jingin, tuni nikho phat hoitah imusah uva Pathen loupina chang hen lang. Kei kahile anjou a lasa hung dingdoh pa chu kahin, kamin ahile Hempuchon ahin. Tuna hi kei hi chu, tuchung kaloi 2016 ka classmate ho toh kihel a hung dingdoh kahin. Tuni hitabanga kaloi pauvin, kin loupi tah, mite le Pathen vet Hitia kilom tah a, hitia Pathen sanggopna, marriage program ahin gon ho hi. Keiho aloi chang chang in jong kakipapi mama jing uvin, hitabanga, invite ahin bol nia, patsa chun keihon jong, tam hih jongle ijo kham kham u, ibol thei kham kham u kati uvin, nei kham kham in sum le pai kahin dong khom uvin, ima hi hih jongle thilpeh neocha khat kahin gong uvin, thu kasei jing nai kaloi ho 2016 batch ho, ahung kalsong jouse chulanga hin, iloipa ikipapi nau vetsahna in stage langa hung kaldoh cheh u hitin, thilpeh ding ho jong chu hin choi phei u hitin, chulanga hin hung kigol deu chu tia kahin request ahin, kaloipa u tuni kicheng pa hi keiho dinga kaneo uva patsa ka classmate ho ahin, neocha kaphat vetsah, T. Lailutphai English High School a hi class 10 chan kana sim khom u ahin, mi phatah ahin, mi fel tah ahin, ating le, khantou machalna lama chu kivan dan, hihen lang thusei dan, ating le, hin dan ho jong them tah ahin, kaloipa u hi. Hiche bangin chun tuni jong hi kilom tah in, nal tah in, changkang tah in thil ho jong ahin gon kit in, keiho jong mun chom chom a kon in kahung kisukhom uvin, tuni hin Lamka langa pat hin Dalloi tin le phai langa kon, chule gampam a kona hung jong kaum uvin hitia hi, ngailut jal a mi hijat naloi kahung ho hi nangni jong nakipa ding katahsan in, nakin jong alolhing in, ating le, ahung ho jong kakipapi mama jing in, chai in hung dingdoh uvin lang. Tuhin, kaloipa in memento simdohna hin nei in tin, ating le kaloi teni Thanggoulen teni jong chulanga hung dingdoh lhon in tin, ating le keiho hin thilpeh ho kahin peh chai u le chulai a hi lim kahung kikap khom u le chu keiho phat achaina hung ding hin tin, tuhin kaloipa memento chu simdohna hin nei le kipa mente. Kipa mama jing e, kaloipa neocha hin seitan. Kei jong hi kaloipa ngailut jal a, Ukhrul district a pat a, district jat a pat, galkai lai hung kahin. Imadang sei talouvin, hiche mangmo thilpeh hi simdohna hin nei kate. Kichenna theng, kipa thilpeh. Gollhang Thanggoulen Haokip le Nungah Chingngaithem alias Ngaithem, Pathen houdan thenga kichenna nanei lhonna chunga high school simlai nachankhompi hon kakipapi nau le kangailut nau vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pathen in Christian insung nomtah semdoh ding le mite vetjui thei tah, minu mipa lolhing tah hung hijing lhon din phattheina boh jing lhon tahen. Dated Tunu Baptist Church, KBC, number 12, 13 March 2022. With best compliment from T. Lalutphai, English High School, 2016 batch. Chu hitai. Pi phot ta. Keiman hin pedoh jing tang che. Api kanin chulai a bel jong hi, imakham jong ahipoi, kha ko bouseh ahin. Bel lah dinga, akimu lah dinga, adin penpen a ding le, memento jong hi world class a dinga, adin penpen size a kan sempeh u ahin. Hiche hi mangmo thilpeh hi kipah tah in ana kikoi lhon a, cha le nao nahin nei lhon a, insunga kin nahin nei ding uleh, hiche hi bu ho nana kihon lhon ding. Chujong kum banga, ahung lut jouse mu dinga din tah khat na nana tah lhon ding kahin request e. Tuhin lim u tikap uving katin, katikap chai uleh keiho phat chu hung kichai ding tai. Hatna, tuhin, chuna thilpeh hi nanei chai tauvin tuhin. Ajoina phondoh bang uvin, Gangginthang, ama chu phat in closing kou tauve. Kipah in, tabang kin loupi, tabang phat pai pi, phat chen thangvah in um hen. Chukit le tunia, thingthing bubu te kigopna, kipapi a hung jouse, kiason jouse, ibonchauva uvin chibai kahin bol in ahi. Chule, tua, contractor pan asei dungjuiyin, keima neima hi kiphondoh jong hung khon, keima introduction kibol in tin. Keima hi tuna kei insunga dinga hi, atului, tu pan thu asei le, tului le kolsi ati. Kitong tu kana hi, ahile, gal le tol din kisesang uvin kam tin, kam tang ana kicheng in ahile, nop ni dan ni hijongle, ki-o thei lou, kibe thei lou kiam in, kiti chun na kiam tan ahi. Ahile, sei ding tampi um hijongle, phat sasa kan lah lou ding, tuna kipa ni ta a, langdo tuna sei lou, sei lou ta ti ma, tuna kan vet pu ro lou le ti thu ahi, mipi hijong phat sat asao tan, nato jim ding u, kihe tan, te ta ye tun, phat sa kan lah lou ding, ne na sei lou, sei lou ti banga tuna hi tan. Tam pen pen kite ro lou le, hitabang phat ho hi ti mo mu tem lou le ti thu ahi uvin, phat kihom thom thom mama hi ti pe chu kei in. Ka chin sung hi ka pu hi, amasa pen pen te le tua hi amahon, pu te ho hi asei lou doi tai. Kei hi, ka pu, Pu Thonggin ti nou khun sat pa, Pu Thonggin hi kei hi, Thonggin gin asang kahin, ka pu hi ka min tap ahi. Chukit le abana, tapa hi Pu Lutgothang hi. Abana, Lutthang cha, hi kit in tun, atute hi kit in tua ding nei. Tua ding nei teni jong, kiteng teni jong hi, amani jong he thon pon, tin ken jong kihe thei pon, kiten geiya hi, ina kiam hi. Khat le khat kikom tu ding kiti jongle, hahsa ta, hahsa nei le. Ahile tu chungin, le, kiteni le hang hi ti, le ka kan kipi. Ka ka ven le, kipang kei, kari tute hi tang bol ai kan le, tu chunga vang, ai thei ahilou le, kiche lou ahile, thei lou le hi. Kiche ta in tu chunga kiha got te ngai e. Kigong jong le imacha kigong, kigot ding jong kidei ding pon. Eima le eima tahsa kimu tu chi pa pen hi dei uve ti. Ken jong, katute kachate ho kakou in. Din nu kang kikoi koi le jong. Kigong bou, pute, dini ding hoi ta lop diu ti tin kipah behseh in, tia kati diu ahi. Ajeh chu che lou va hile, kei a dinga kiche le, Saken Khai te hin, thupi mama hi. Ati le, kahe pa in, kakimu lou pon, kate, katu kei kei, ane pi le lungkham nau. Ka sanga ngailut thupi lou ahi. Ka di kimu lou la kipai mang tai. Ngailut kiti a be le na hi, kiche ta in, ai se a le kigong te kil te kate le, kachate hung kigong in, gamdang a se se kakou le, phai a Nagaland a ding ho se kakou le. Kare kei jong, pute hi, pute hi Kuki mun lou a, ti nou a, Kuki ti kimu kha lou va kahang nom tama ti soh kei hi. Ahin amaho um lou cha di, jin hung lou pon. Kiti, hiti a tu, Eimo ti ham ham cha hung kai tauvin, te chu hi tan tin. Chuti hin ti kal a hi, khonung khoma jongle, ihethem u te tina hin, thil dang dang sei ding tampi um jongle, hun le phat akal lou tah jeh chun, hung dingdoh bol hin tin tun, ngailut thil te chemse kanei nom in, kanu chu hung dingdoh, hung dingdoh, pan te hoi ama. Kanu hung dingdoh lan chule, ti ban hi, nama ni le lungset tah in hung dingdoh ta diu. Lang ve vo na bon vin. Ka gangpa, Gangvinthang. Ama le ka ninu a konin thilpeh le houlimna sim ngai tauvin tuin. Aban phat a cheu tin. Aja kana bangin thilpeh phat langa thilpeh ka bol nom e. Keiho sese chu, na min u toh hi kan nan peh thei lou jeh chun langa hi chu sese chu nahung thei diuvin permit kan pe tauve. Pau min. Ka tupa Gogo, jinei nan nei hi. Ima kitah lou hile, apu pa kei jong ka kipah in, ka kipana jal a, pon khat bou ka silpi ding ahin. Jam khat ta, khonung khoma jongle, kichen kiti, tuni bouseh hilou ding ahin. Genthei hahsatna jongle, ka pute um nai ti hetna dinga, pon khat ka silpi ding ahi. Hung o, hung o, pon. Chei. Hung ding doh no. Adang um am, langa thilpeh pe nom. Ang kha le, nang pei pei thei u hi. Ka kipah e, Gogo te nupa Pathen phatthei boh hen o. Kipa umin, tuni nikho hi nikho pha tiu te. Nikho phatah eipeh uva Pa Pathen kan thangvah in ahi. Mi hi atam mong mong in ahile kipa jal a khut ibeh u le ul den ding kagel in khut beh tabang kingap tapoi, ipi ti dan ham kagel a le akipah lou hi tam thim khat ham tin jong kagel in. Keima hi ahile Hoichin kahin, Thanggoulen hin ihe hijongle, apa te ho, anu te ho toh kihe kihi jeh chun, keima hi Hoichin Tinote chanu kahin, tunia, naote nin, hitabang kin aneina chunga hin, katum mun ahile, kakipah mama jingin kaumna gamla tho ahi. Moreh Houlimphai a um kahi bouvin ahi. Jan hi chun kahung in, sun a kahung geh in, tunia hiche kin hi kahin del ahin, naote hon hi hijongle, numei hin nungsang a kingailut jal a hi, kalho hi kimu a le, um thim thei lou a ki um ji ahin, hitobang kin loupi tah hin gongdoh, naote ni Thanggoulen le Thithem chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in phatthei boh hen lang, Christian insung semdoh minu mipa hi hen lang, cha le nao in jong Pathen phatthei boh hen lang, sum le pai lama jong Pathen phatthei boh hen. Hitobang hi mi jousen adei ahivanga, adei atamin, aboldoh alhomin, aboldoh ho chunga hi akipah lou jong aum ji pon. Mi kipapi mama ji hin. Mi kipa sanga jong Pathen kipah dingin kagel in katahsan ahin. Tunin keima le kanaote ho, kei hi le kapa Thongkhomang ahin, Thongkhomang chanu lah dinga hi, kei chunga hin ka upa khat aumin, atahpen Hoikhoneng hin, abana chu Ngolkhotil ahin, tu le tua ama hi hichea Sachih a, Assam Rifle a kon aumin, ama noi chan a chu kei kahi in, kanaote ho hi numei gup ahin, hiche gup ho chu ka u atahpen nu chu um tapon, atahpen nu um talou bangin gup ka um nalai uvin. Hiche gup ho chun, tuna kin loupi tah hin bol, kanaopau Thanggoulen, Thanggoulen dinga hi anite ho kahi tan, aman ina he hijongle, apa ho, anu ho toh kihet jal a kahung u ahin, thilpeh neocha kanei nom jeh uva kahung dingdoh ahin, naote in, kanaonu in, kanaote ni in, thil chu hin choi hon in lang, hilanga hin naote ho peh u hite. Mi chu kahung kim pouvin, mi thum bou kahung doh uvin. Choi hon tam, nani hon in hung hon tam. Lim na kikap diu chu. Naote ni toh. Naote ho, sopi pasal ho hi, iham ta ji nei a, ihetsah lou chu, ihetsah lou hita, ihetsah sah chu, naote ho kahol nau. Kanaote ho, kasopi pasal ho kahol nau hin. Tumasang chun, Aigijang a jong kanaopa khat ji nei hi ti bang mama chun kana hol uvin. Ahile tuhin, naote ni hi hung la pu le kipa um inte. Hiti kei jan chan hatauvin tuin seina nache diu tan tin, dang noa le. Tua hi kipa thuseina Pa Solin Haokip Bepa ahin. Kipa thusei jong hin, insung side langa kona thilpeh lum ani ho ama jongle, soh chan choma ho kin hi dei tai. Tuin Pa Solin phat napeh uve. Bepa hilou nom nalai bam tuchung program a. Che. Amen. Pi jong le, thusei la sa, kat masangin. Program neo khat, pi ding bol ding tham khat amen. So, lolhing tah kan bol diu ahi. Benu le inneipi, ngan da ban ban chan, chalai ahi. Thusei nom diu a kasei ding ahi. Hung kigotup ing kati, tun pe ding hin kadoh masa uving kati. Insung langa kon. Benu amasa, tu chunga hi. Thilpeh, insung mina hi. Ale, aneo, thilsoh ahin, keiho dinga loupi tah a. Kajo kham kham uva, kahin got uva, hiche thilpehna chu kahin nei diu ahi. Pon silpeh dinga gon u chu, tunia, Pastor pu Minister la, eipanpiu, khatna anina, Pu Tong le, athumna, Pu Thong Khogin. Alina, Pu Yam Pu. Kithem pa hin. Amaho sese chu, laiya hung kigol u hen lang, inneipi le benu chun, thilou aban ban pi hen lang. Amin kan sei sei chu nan khopi an ding ahin, chule photo session jong neo khat neo. Number 1, Pastor Pu hung ding hen lang, Pu Tong le Pu Thong Khogin, Pu Jam Pu Kithem pa. Pastor Pu abana, Pu Thong Khogin, Pu Jam Pu pan nang go si. Pu Tong le hung lou ham? Pu Tong le hung lou ham? Pu Tong Seila hung am? Pu Min. Tong le Kemon nong. Ei Samphai jo dan hi. Hung tai chomkhat. Nga khom u pi. Ahung tai, tua hung khu. Pu Tong Sei, Pu Tong Lat khel hung e. Jen, Jen. Jen, peso. Ai, peso. Follow pe. Oh, kichai te kipa mai. Aban le, tuchung hiche program a dinga ngailutna neitah a, gari hin tudoh u. Akhatna Thangneihong, hoilai a um am, lungset tah in hilanga hung le kipa minte, aban le, Thongkholun, Pu Thongkholun, aban le, Pu Jangpao. Chang thum sese chu lungset tah in, stage langa hin. Nei hung dinpeh le kipa minte. Hilai a, Pu Jangpao umlou le, Pu Ngamchinlen. Lungset tah in, chulanga hin nei hung peh le chun kipa minte. Akhatna, Pu Thangneihou, Pu Thongkholun, Pu Ngamchinlen. Tua hung lahpeh u hi Pu Thongkholun ahi. Tuchunga ngailutna neitah a gari a kan thei u sai kan ti ama hi chunga kipa thu sei uvin ahi. Thangneihou. Umlou hai mo. Ngamchinlen, hoiya na um am? Lungset tah in langa hin hung peh le chun kipa minte, Pu Ngamchinlen. Thangneihou. Pu Thangneiho. Tu chunga ngailutna neitah a gari hin todoh piu. Tua jong piu hi Pu Ngamchinlen. Bana hi Pu Hongkhlun ahin. Pu Thangneiho umlou ham mo? Ahin kote pon lahpi thei ding koi um vem? Ahile la ama chu ahung ju lang le na olpi tante. Pamei. Tun. Aban le, houbung ho jong, tu chunga in neiten houbung in akichin thei thil neo neo pe nom uvin, langa head deacon pa hilou le, secretary pa, langa department te. Thilpeh, houbung thilpeh. Tu chunga in neiten, jo kham kham a, houbung in akichin jing ding, hiche tah hi kahin pe u ahi. Aban le, tu chunga witness ahilou ahile, amou nu le mou pa, loi le pai a ihung panpi u, ahilou le, ihung keppi u. Amani jong thilpeh neocha anei nom uvin, neihung dingdoh peh u, kipa um inte, amani jong. Amin a len hijongle, kipah tah a neina sanpeh diuvin, insung miten nangni jong ngailut tepna kahin nei uvin ahi. Hichan chu thilpeh ding ho chomcha kahin la hin, kaphat saupi um nalai. Them lheh jengin chomcha khat ahin la hin, ban ban a jong limna thu hin sei be be nalai le kilom in. Tahbeh in tuni hi kipa um tah chu hin, limna thu lang hi kahin sei got ahitan ken. Ahinla, lepa hina jal a tuchung hin, ahilou le insung mi hina jal a hi, kan lah thei chan a kahin lah u ahin, kila jongle mihem akihi in. Tampi hi bolkhel suhkhel jong um intin, chua jouse jong chu khat le khat keh themto diuvin jong kahin ti in ahi. Aban le kathusei masanga, ajole kipa nikho hijeh in, kipana jal in thu kisei sei le, thupi pen khat ana kiseidoh lou ding um jeh in, hin masei kate. Tu chunga hi, tu hen lang tu hijongle, kipana jal a ankong kahin sem ho hi, lungset tah in hiche program kichai le hin, Nanehpi soh kei uvin lang, nadonpi soh kei uvin ti hi. Insung miten, ahung ho jouse, imacha bolpi thei le, kithopi thei kanei pouvin hijongle. Ngailutna jal a, inkong kahin sem u hi. Nei sokhom soh kei uvin ti chu. Amasa tuna chu program ahung ho jouse, alen apet aneo chan geiya, temna le hetsahna kahin nei e. Pathen in eilungset uvin tuchung chun, gol le dai ho jong tuchan geiyin apha e. Program ho lolhing tah in hin chai tauvin tua hi. Ipa thuseina hi aphat ahung lhung tan, kakipah lheh jengin, tuchungin, mol tah, thinglel tah kahi jongle, program ho hi nangho jal le Pathen jal in chai thei ding le bol chai thei ding aum in, chu jouse jal in jong Pathen thangvahna kapen, nangho jouse chunga jong kipana sei jou lou kahin phong in ahi. Tuchung hi keiho sangin nangho jouse adeh in, kholanga, mopuina langa, khomite ho le adang nangho chunga jong sei jou lou kipa thu kaphong in, tuchung in jong panna thei chan a panna hin lauvin, alangkhat a nangho hi vangpha nahiuvin. Keiho hi nangho sanga chu vangpha mo jep kahiuve kati nom in ahi. Ijeh inem itile, nanghon thilpha nabol lou chu keihon thilpha tuin nalethuh jou le, thilpha chu thilpha kilethuh le, imacha aphachom umlou ahin, zero hiding ahi. Nathilpha bol ho jouse, keihon thilpha kalethuh jou lou jeh uvin nanghon tuni hin chanpha nachang uve, ti jong chu chatna thu kahin sei nom in ahi. Nei le ho khu akilom uvin, eiho vang hi, tabang marup ahipoi. Tuchunga, Kithempa jong, khatvei kholanga thusei khat chu kalunga kaching jingin. Kithem hi ama dinga, ipi ham khat kagon, akipel chat chat ajona nalhah ni in, boina min toh pet hung vangpha tante tin, atahbeh in tuni hin. Avangphatna hung kipe hitam ti jong kalunga hung kilang in na. Lungmong tah a ana um diuvin jong, insung mite ho, kitem uvin, ajeh chu. Well begun is half done ati, sapten asei khat ahin, kipatna hi hung hoi thim in ahile, meilhon kolang kham ati chu ahi. Vangphat chan diu jong chu kakinep nau khat ahi. Tuni hin, alou theilou a kipa thilpeh themkhat kahin bol u ahin, tampi hi kabol nom uvin, akibol jou poi. Kibol jou lou ho hi akit phat jongle phat thil dang dang in nei diu ahin. Chusanga hoijo le phajai boldoh na ding uvin, Pathen in jong phatthei boh hen lang, nangho jouse jong suggestion hi hen lang, ahoi cheh na ding hijongle, lungthim le tha jong pan nahin lahpeh uva, kithopina thei thei a min kithopi uva, ahoi cheh a program aban ban a inei ding ho ahin. Alhinglel ho jong subulhit u ti, ilhahsamna ho jong hatna nei u ti ti hi. Avel a hung kikhom ho le adang dang ho koma kitaona ahin. Tunia minister la ihung panpiu Gambih Pastor Pu Aden, ama jong Pathen in ahin mangcha in, phatah a program ho chai-a um thei jeh in, ama chunga kipa thu isei uvin, Pathen kathangvah ahi. Abanin gamsunga ho lamkai, Head Deacon, Secretary, Gambih level hen lang, chule haosa jaum tahtah ho, mi tampi tah hiche lai program a nahung lhah jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kaphong in ahi. Card mu ho jouse jong gelkhoh tah a nahung uva, card ho chu imacha hijongle program ho ngailutna jal a nahung lhahpeh jeh uvin jong kipa thu nangho jouse chunga kahin sei ahi. Aban le, pi le pu minphah dinga kilom, hon kiminphah lom ahi jongle nahetthem diuvin jong kahung taovin. Hiche program a dinga agamla anai kihelou, ahilou ahile hahsatna boina tamtah kin dalha a, tunia keiho moltah hiu jongle hiche khomun a hi nahung lhahpeh jeh uvin, tunia ahung kikhom u le nao, ahiloule khuhhing, tuihing, mun chom chom a pat a nahung uva tuna program lolhing tah a hiche ho jouse hi chai thei jeh uvin, nangho jal ahi ti jeh in, nangho jeh in Pathen kathangvah in, chung cheh chunga kipa thu kaphong in ahi. Tuni hi kipa nikho ahin, kei jong kakimoh papa jeng in, ahinla, kipa behseh jeh hin bolkhel seikhel jong um thei ahi. Um jongle kingaidam ute ti jong kasei nom in ahi. Pathen in eilungset u le hitobang phat le nikho adang dang jong ihin nei nalai diu ahi. Hiche phat a kiminphah um uva hijongle, abana pan la cheh dingin jong ahung kikhom mipi ho jouse alen aneo kitem kit nalai uvin ahi. Tuna kipa thuseina a chomcha, vepa hina a kahin seimo ahin, seibulhit lal, seikhel, seival jong um intin, Pathen le mipi hon um kha jongle nei ngaithem uvin lang. Tunia, mol tah hijongle, thinglal tah hijongle, vepa hina a kipa thu kahin seina chu, sei hintin, seikhel, thinglal ama hijongle, nei ngaidam ta kahin tao ahi, keima phat chu chan tante, kipah e. Kipa umin, vepa konin kipa thuseina le thilpeh, insung mi na thilpeh bol ho chun chai lha tauvin. Phat chai hithei tah jeh in, tua ken kasei hi thu chu achaina mong mong hiding tina ahitai. Hijeh chun kipa thu banjom in chang khat chan hin sei inge katin. Ajeh chu tuchung a hiche hall buh sahdohna dinga hi nikho thum le li lang lut e. Hiche sunga hin, Geljang a um Pa Honeo hin, Golhang Lalsa hin, naote ho khat le ni anpui lhonin ahung kon uvin. Chule, Aikal a konin jong insung mi hen lang, u le nao jong ahung kon thei thei konin, Tiphaicham a konin ahung konin, kana kana kon ahin, hijeh chun hiche hall sahdohna dinga anikho tha mantam tah hin senga hung kalson a kan hin la ho jouse chunga, insung miten, houbung miten, sung cheh a kipa thu kahin phong e, Pathen nabu hen. Chule, an le tui semdohna dinga hin, houbung in khon lungthu ni bouseh kanei u ahi. Hichun area sunga hi thil le lo chom angai tai, kahin ti kit u. Chakap houbung a Gambih Central KBC unit number 12 a dinga Gambih Central Chakap a kache uvin, pre-information kape pon. Chat tah gari katon lut lam a ticket bol na kihou uve. Ipi tam mo tin lungthu la kahung ahi, kati het ticket bol kong kati nang jong tina lom vang a ti. Chuchun mo in pe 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 uvin, kahin suhchom uvin, Tiphaicham a jong kahin lapa uvin, tarpaulin ahin, lungthu ahin, avat jouse chu kahin la, kahin suhpoh uvin. Abanin Geljang a jong kila in, kanana sound system ho jouse jong kila in. Keiho hin a kakijumso na diu, lentah tah a pan hin la houbung ho jouse chunga jong, kho le houbung mite thakhel in kakipana u kahin phong uvin, Pathen in phatthei boh cheh u hen ti chu kahin sei dong kit ahi. Chule, tu chunga hiche detail program sunga toh hiche program pa hi Pu Thinkholal Gambih chairman pa in free a eitahpeh u ahi. Hijeh chun ama chunga jong kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei boh kit tahen, kahin seibe kit hintin. Abana tu chunga nehkhom golvah na ding ahin, insung mite hon, selchal ahin, bongchal khat ahin, hiche chunga chun, chuteni chu insung mite ho apan nau ahitai. Apu pa uvin, Pu Thongkhogin Kulim, aman jong sung langa konin vohchal, tunga valsek, eipuipi kit uva tunia hi nehkhom diuva chu pan vohsa chu hung jao ahi, ti chu ahin. Hijeh in amaho, ama chunga jong atumbeh in kipa thu kahin phong kit e. Khatvei lungset tah in S Bongjang langa kona mounu nunglam ho, pute ho khatvei in dinpi pou. Kipa ume, tou taute. Tuni insung mite ho jong atou chah kheh uvin. Veikhat dindoh sah te kikhen kon jong le na. Video camera beh a ding, adin mun veikhat kimu hile phante. Khat le insung mite ho khat le hung ding vo. Kipa ume, tou taute. Hiche hi neokhat kihetthem, kimu i vet, kimu jon hoi lang lang mi kihe ji lou hijeh chun bol hintin. I program uva hin phat chaina taona hi Pastor Boipu BC ma kana ngen se hin, ama hung thei talou jeh in Pa Letthang Pastor ECI Haika L ama chun eineipi diu ahi. Chuchu hintin, chaina ken suhkhel, seikhel, bolkhel ama le boncha chun Pakai min kingaithem utin, kingaidam ute, ti chu kang taona ahi. Tua hi, nungah Lamneimoi in la khat, vahchoi la khat eisahpeh diu. Ama hung kichai tengle, Pu Letthang Pastor ECI Haika L in phat chaina taona neipi uve, kikhen hi ding ahitai. Pathen in abonchauva phatthei boh peh tauhen, kipa. Ka Pau hingjing ka Pathen u, nalungsetna jal a damsel a phat neichaisah jiuvin kakipah un namin kathangvah uvin ahi. Ka Pathen u, kakilaikhomna uva kaseikhel u, kabolkhel u ama jong le neingaidam dingin nakoma kataovin ahi. Ikivei louvin Pa, mihem kahiuvin, kaikhomnau kaikhan nungteu le ka inlam cheh u kajot diu ahin, ka inlam cheh uva kachenauva boina hahsatna umlouva ka in cheh u damsel a neilhut dingin jong nakoma kataovin ahi. Pakai hingjing Pathen, mihem kahiuvin, nelou thei chelou thei kahipouvin, an le tui don kakisem ho hi neisuhtheng peh uva phatthei neibohpeh uva, ana jouse dinga tahsa le lhagaova hatna le damtheina neisohpeh diuvin, kaneh ding ho nakhut a kahin lhangdoh in ahi. Tuphat kakichai nung uva, nachate lah a hatlou pen in napanpi ngaicha, kakipana ho phonga hijeh a Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Kilom thei ve. Video, video. Behind the scenes of Arrange bol u ti, u te. Second, amin vat kep na lai in, lam khat na u ti. One, two. Okay. Houbung mopohna hi toh kilhonin, Lambi Pastor keima kahin thutepna. Insung mite koma, nai chanu hi kahin phat u ahin, nomo na hitai. Hichu hin, insung mite koma hung pi lhap nau khat ahin, tuin taona hin nei katin, taona kaman chai phat le phat mo kichai ding hitai, amaho jong program anei lai uvin, hijeh chun keima taona hin nei katin. Van le leiset sema hing jing vana um ka Pa, nachate ho nei lungset uvin, tuni program ho hi nanga nachate ho panpina kan thum jing u ahi katin. Nangman boina imacha umlou a, go le dai a kona jong nei dalkhen kit uva, program te ho jong kipat a pat kichaina chan nangman jou thei a nei koi jeh uvin kakipah uvin, namin kathangvah uvin ahi. Tunin Hepa, nangma in kitepna nei nau teni jong Hepa, nangma in mun damsel a hin chullut thei toh kilhonin, nangma in malama hin phattheina boh jom jing kit a, akitep nau sumil jou lou a Pa, hitia chu thina nakhan tah ahi, ama teni jong kituhcha jing a, kingailu jing a, lungkhat a hi panla khom ahi ti theina dingin, nangman nalhagao in kihoulimpi jing lang, pui jing in lang, bakhang jing dingin napanpina kathum in ahi. Tunin insung mite toh hung kiloikhom jing diu ahitan, nangma in nalhagao in vaihom jing in lang, kihetkhelna thei, kioimona thei, kiteimona thei, hiche jouse a kona jong nangma in nahoidoh jing uva, kipah thanom a hi chenkhom uva, lungkhat a hi pan alah khom jing theina ding, nalhagao in kankhom jing dingin napanpina kahin thum in ahi. Lungset tah in naonu hiche lai in muna Pakai nangman ahung lut toh kilhonin, ama dinga jong hiche insung hi damtheina ahi a, phatthei channa ahi a, khantou machalna ahi theina din navangbohna kahin thum kit in ahi. Chuteng le insung mite dinga jong, chanu hin, naonu hi ahung lut toh kilhon a jong, damtheina ahi a, khantou machalna ahi a, ngailutna punna din, mangcha din napanpina kathum in ahi. Insung mite kipana jal in maicham hin, hiche maicham hi kimlampi deisah in, nacha keima in insung mi thalheng a, abonchauva thalheng a, kataona kathumna hi neisanpeh tan tia, Pakai Jesu Christa min a kahung tao ahi. Amen.